Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni tá lún shvlv́m gvray mòngkà Mati dvbùshv̀ng mòngkà 28 tøt 8 ciq kèní 15 ciq høq tá shvlv́m wàí. Wekvt angní mèzè nø svre gø svre nø dvbù gø vtv́ng kèní dvbù sórí koqcv́nrì svng wekà dvtálv́m dvpvt dvgv̀m rvgaq kèní cv̄ncv̄n vtv́ng nø kvlv̀ngá mì. Ku Yesuí angní mèzè svng vhǿm vtnà nø angní svng pà mvrá v̄lòe. Wekvt angní ang hí svng kvp zømò nø køt ngǿmshì nòòe. Yesuí angní svng mèsvreshìni ngà vnvm vchvngrì svng Galili rvgaq svng nàtv́ngv́m nø weyv́ng angmaqí ngà svng èyv̀ng lunge èvl bǿshò v̄lòe. Dvgv̀m vcúngshú cv̄lcè rìí dvtáò kà angní mèzè wedø dìá mì dvgvp dvgv̀m vcúngshú cv̄lcè rì tiqmaq gø wamà svng vtv́ng ráì nø weyv́ng kadø dø íá mì we tvràrì shvngbe shvrúngshú vjìrì svng dvtáòe. Wekvt shaqré shaqtvngrì dvkǿmshì vtnà nìnø vrùng dá ngí cv̄lcèrì svng gv̀msùng mème zíò nø dvka mò we nø namaq yadø èshø̀nøng nøngmaq yupmì dvgvp Yesu koqcv́nrì di nø vnvng kǿ bǿà wa mv̀ng èshø̀nøng v̄lòe. Kà yalòng gv̀mzø̀ pèí latá bǿà nìgø namaq svng mvtuqlv́m dvpvt nøngmaqí ang svng nímdv̀ng íe v̄lòe. Wekvt cv̄lcèrì nø gv̀msùng lòng tvpshì nø angmaq svng shvngøt bǿà dø tiqdvchá wáshìe. Wedø í yv́ng kèní Yuda vsvngrì dvhø̀ taq yakà nø dèni høq wedøni shǿndv̀ng waòe we íe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m taq gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.